كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، вай Ӏумдатул Ахькам дуьйцуш хьадогӀуш дара, Китабу Сияма. Вай кхаьчча Бабу Лайлатил Къадри, Лайлатул Къадри юьйцуш долу хьадисашка. Ӏан Ӏабдиллахь ибн Ӏумарах дуьйцу, радияллаху Ӏанхума, Аллахь реза хуьлийла цу шинна. أن رجالا من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم أروا ليلة القدر في المنام في السبع الأواخر. Ткъа Ӏабдуллахь ибн Ӏумара боху-кх, асхьабашна юкъера цхьацца болчарна гӀенахь гайтинера-кх Лайлатул Къадр буьйса, иза тӀаьххьара ворхӀ ден чохь ю аьлла. فقال النبي صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано элира тӀаккха: أرى رؤياكم قد تواطأت في السبع الأواخر. Суна го-кх шун гӀенаш цхьатера догӀуш тӀаьххьара ворхӀ дийнахь аьлла. فمن كان منكم متحريها فليتحرها في السبع الأواخر. ТӀаккха и буьйса лохуш, и буьйса денъеш шух цхьаъ валехьа, аша и лохийла-кх и буьйса тӀаьххьара ворхӀ ден чохь аьлла. Иштта Ӏан Ӏаишатах дуьйцу, радияллаху Ӏанха, Аллахь реза хуьлийла-кх цунна, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано, قال, элира аьлла: تحروا ليلة القدر في الوتر. Аша лохийла-кх Лайлатул Къадр витр, ай, оьрсийн маттахь аьлча, нечётный хенаш чохь лохийла аша иза. من العشر الأواخر, тӀаьххьара йолу 10 ден чохь, нечётный хенашкахь лохийла аша иза. Ткъа Лайлатул Къадр бохург и хӀун бохург ду аьлча, ليلة مباركة, беркате буьйса ю иза, من ليالي رمضان, Рамадан беттанаш буьйсанашкара. سميت, цунна цӀе яьккхина Лайлатул Къадр аьлла, لعظيم قدرها, цунна барам боккха хилар бахьана долуша, وشرفها, цунна сийлалора еза хилар, цунна сий долуш и хилар бахьана долуш. ТӀаккха иштта кху хьадисехь Лайлатул Къадр ю кхузахь юьйцуш ерг, ليلة شريفة, чӀогӀа сийлахь йолуш, عظيمة, лераме йолуш буьйса ю иза. فيها تضاعف الحسنات, цу буьйсан чохь дика Ӏамалш сов йоху, وتكفر السيئات, хьан вон белхашна, хьан вон Ӏамалшна гечдеш дӀадохуш ду. وتقدر الأمور, цу буьйсан чохь белхашна кхел еш ю. ولما علم الصحابة رضي الله عنهم فضلها وكبير منزلتها. Сахьабашна хиъча оцу буьйсан дозалла, цунна меттиг лекха хилар, أحبوا الاطلاع على وقتها, тӀаккха цу хене тӀекхача гӀерташ къахьегар дийзара царна. ولكن سبحانه وتعالى, делахь лекха цӀена волу Аллаху, بحكمته ورحمته بخلقه, шен хьикматица, шен халкъица къинхетаме ша хилар бахьана долуш, أخفاها عنهم, Аллаху вайх къайлаяьккхина и буьйса, ليطول تلمسهم لها في الليالي, тӀаккха и буьйса лахар иза дукха хилийтархьама Аллаху вайх къинхетам беш къайлаяьккхина вайх. فيكثروا من العبادة التي تعود عليهم بالنفع, тӀаккха вайна пайдехь долуш юхадерзар долу Ӏибадат иза вайга дукха дайтархьама. فكان الصحابة يرونها في المنام, сахьабашна гӀенахь гуш хилла и буьйса, واتفقت رؤياهم على أنها في العشر الأواخر, тӀаккха церан гӀенаш цхьатера, цхьа буьйса деана-кх и буьйса тӀаьххьара 10 ден чохь ю аьлла, من شهر رمضان, Рамадан беттахь. فقال النبي صلى الله عليه وسلم, тӀаккха Делан Элчано элира цаьрга: أرى رؤياكم قد تواطأت في العشر, тӀаккха суна го-кх шун гӀенаш цхьаьна догӀуш, тӀаьххьара 10 ден чохь иза ю аьлла. فمن كان متحريا لها, иза лаха къахьега гӀерташ верг, فليتحرها, цо къахьоьгийла-кх, في العشر الأواخر, тӀаьххьара долу 10 ден чохь. خصوصا, къаьстина, في أوتار تلك العشر, оцу денош, оцу 10 ден чохь, оьрсийн маттахь аьлча, нечётный долу денош, буьйсанашка. فإنها أرجى, боккъал иза сатуьйсуш, дукхах сатуьйсуш буьйсанаш ю-кх и, нечётный йолу буьйсанаш. Нечётный бохург кхузахь лууш дерг хӀун ду? 21 лохь, 23 лохь, 25 лохь, иштта 27 лохь, 29 лохь, иштта буьйсанаш ю кхузахь нечётный еш. وأرجاها وأكثرها علامات ودلالات هي ليلة 27 من رمضان. ТӀаккха уггара сатуьйсуш ерг, уггара билгалонаш дукха ерг цу буьйсанашех, иза 27-гӀа буьйса ю Рамадан баттахь. فليحرص على رمضان, тӀаккха сутара хуьлийла-кх Рамадан беттахь, وعشره الأخير أكثر, тӀаьххьара долу 10 ден чохь а, 10 буьйсан чохь а дукхах а хуьлуш сутара Ӏибадатехь. وليلة 27 أبلغ, ва оцу 10 буьйсанех 27-гӀа йолу буьйса къаьстина Ӏибадатехь сов а волуш. وفقنا الله لنفحاته الكريمة. ТӀаккха اختلاف العلماء, Ӏелимнех баш-баш бовлар, царна юкъахь ихтилаф хилар Лайлатул-Къадр буьйса хьокъехь. اختلف العلماء في تعين ليلة القدر. Ӏелимнаха баш-баш бевлла-кх и буьйса билгалъяр тӀехь. وحكى فيها الحافظ ابن حجر في فتح الباري. Хьафиз ибн Хьаджаро аьлла-кх шен Фатхьул-Бари олуш жайна чохь: 47 قولا. 27, 47 дош аьлла цу хьокъехь, оцу Лайлатул-Къадр буьйсана, цу хьокъехь дийцина долу Ӏелимнаха дешнаш 47 дош хьахдина Ибн Хьаджаро. وقد قصد بذلك المشاركة في إبهامها وتعميتها. ТӀаккха цо иза 47 дош гулдина и хьахдара, цуьнан Ӏалашо хӀун хилла, иза кхин а и буьйса къайлаяккха, и кхин буьйса кхин а тӀе и къайлаяккха, кхин а дукха и лахара тӀехь наха Ӏибадат совдаккхийтархьама, къаьстина 27 ю я 23 ю аьлча, 23-гӀа ю аьлча, наха и цхьана буьйсанна Ӏибадат дина мало йо дела, и муьлха буьйса ю ца хаийта, дукхох дешнаш, дукхох Ӏелимнах бес-бесара дешнаш мел ола а, нехан ойла кхерстадела. Делахь милониг ю техь кхара юьйцу, кхо хӀара боху, кхо и боху, делахь кхара бакъ мила ву техь, ша ега а ларъян еза ас аьлла, и адама чӀогӀа Ӏибадатехь совдаккха дукхох дешнаш хьахдина цо. ولكنه رجح منها أنها في أوتار العشر الأخيرة من رمضان. Делахь а цо гӀолехь туладина-кх иза Рамадан бетта чохь тӀаьххьара йолу 10 дийнахь, нечётный йолу буьйсанашкахь хила еза иза аьлла, и гӀолехь лерина цо. وقال الإمام أحمد аьлла, أرجاها гӀолехь дерг, сатуьйсуш дерг, и буьйса муьлха буьйса ю аьлча, ليلة 27. ТӀаккха 27-гӀа йолу буьйса ю уггар вай сатуьйсуш ерг аьлла и Ахьмад бин Хьанбало. وهذا القول أرجحها دليلا. И 27-гӀа ерг ю аьлла долу дош иза далил хилар агӀорахьа уггар гӀолехь дерг ду иза. ТӀаккха кху хьадисехьа вай хьаоьцуш дерг хӀун ду аьлча, فضل ليلة القدر, Лайлатул-Къадр буьйсана дозалла, لما ميزها الله تعالى من ابتداء نزول القرآن. ТӀаккха Къуръан доссар долучу хенахь дуьйна дахьа АллахӀа иза езйина, билгалъяьккхина дела. وتقدير الأمور, оцу буьйсан чохь белхашан кхел хуьлу дела. وتنزيل الملائكة, малайкаш, الكرام فيها, цу буьйсан чохьа лераме долу малайкаш дуьсу дела. فصارت في العبادة عن 1000 شهر لمزيد المضاعفة. ТӀаккха Ӏибадат хьокъехьа 1000 баттахь ахь дина долу Ӏибадател еза ю-кх иза, дукхох хуьлу-кх ахь цу буьйсан чохь дина Ӏибадат, хӀунда аьлча АллахӀа и сов доккхуш долун дела. Иштта кху хьадисехь болу пайда бу-кх: أن الله تبارك وتعالى من حكمته ورحمته أخفاها ليجد الناس في العبادة طلبا لها فليكثر ثوابهم. АллахӀа, лекха беркате волу АллахӀа шен хьикмат чӀогӀа хиларе терра, шен къинхетам боккха хиларе терра, къайлаяьккхина-кх и буьйса нахе Ӏибадат дукха дайтархьама, наха къахьегар дукха хилийтархьама, царна ял дукха ялархьама. Иштта кху хьадисан пайданаш бу-кх: إنها في رمضان وفي العشر الأخير أقرب. И буьйса Рамадан беттан чохь ю иза, гергахь ерг тӀаьххьара 10 буьйсан чохь ю иза. خصوصا, къаьстина, ليلة 27, 27-гӀа буьйса. أن الرؤيا الصالحة حق, тӀаккха и гуш долу, дика долу гӀа иза бакъ гӀан ду иза. Бакъ хуьлуш гӀан ду иза. Иштта кху хьадисехьа долу пайданаш ду-кх: استحباب طلبها, и лахар суннат хилар, والتعرض فيها لنفحات الله تعالى. Иштта АллахӀан къинхетамашах, АллахӀан диканашна и тӀаьхьаваьлла лаха дезаш вай хилар. فهي, и буьйса, ليلة مباركة, беркате буьйса ю, تضاعف فيها الأعمال, ахь йина йолу Ӏамалш сов йоху цу буьйсан чохь, ويستجاب فيها الدعاء, доӀан жоп хуьлу цу буьйсан, ويسمع النداء, АллахӀ шега кхойкхуш верг хезаш ву цу буьйсан, ай, жоп луш ву АллахӀ. والمحروم من حرم طلبها, тӀаккха къинхетамах ваьлларг ву-кх и буьйса ца лехна, и буьйсан чохь мало йинарг, والتعرض لرحمة الله في مظانها. ТӀаккха хила мега-кх аьлла, АллахӀан къинхетам алсам хила мега кху хен чохь я кху ден чохь аьлла шена хиъча, цу тӀехь къа ца хьоьгуш верг къинхетамах дӀахаьдда стаг ву-кх иза. قال شيخ الإسلام ابن تيمية, аьлла-кх: أيام عشر ذي الحجة, Зуль-Хьиджа беттахь долу 10 де, أفضل من أيام العشر من رمضان, Рамадан дийнахь долу 10 денел а деза ду-кх уьш. والليالي العشر الأواخر من رمضان, Рамадани тӀаьххьара йолу 10 буьйса, أفضل من ليالي عشر ذي الحجة. Зуль-Хьиджа беттан йолу 10 буьйсел а еза ю-кх Рамадана 10 буьйсел а. Рамадан чуьра йолу 10 буьйса езох ю-кх Зуль-Хьиджа беттан чохь йолу 10 буьйсел. Ай, Зуль-Хьиджа долу 10 де дезох ду Рамадан 10 дел. Рамадан 10 буьйса тӀаьххьара езох ю Зуль-Хьиджа 10 буьйсел. ТӀаккха Ибн Къаййима аьлла-кх: إذا تأمل الفاضل اللبيب هذا الجواب وجده شافيا كافيا، فإنه ليس من أيام العمل فيها أحب إلى الله من أيام عشر ذي الحجة». ТӀаккха хӀокху Ибн Таймията аьлла долу дош, иза хьекъал долуш волчунна кхачаме дош ду-кх иза. ХӀунда аьлча цхьа а денош ма дац-кх цу ден чохь АллахӀан Ӏибадат дар, АллахӀан тӀех совдийша Зулхьиджа беттел, Зулхьиджа 10 дийнел. أما ليالي عشر رمضان, амма Рамадан баттахь йолу тӀаьххьара 10 буьйса, فهي الليالي التي كان النبي عليه الصلاة والسلام يحييها كلها. И 10 буьйса ю-кх уьш АллахӀ, Делан Элчано уьш денъеш ерригаш. فمن أجاب بغير هذا التفصيل لم يمكنه أن يدلي بحجة صحيحة. ТӀаккха и доцург кхиниг аьлла волу стага, ай, Рамадан буьйсанаш ял, тӀаьххьара 10 буьйса ял, еза кхин а буьйсанаш ю аьлларг, я Зулхьиджа 10 дийнел деза кхин а денош ду аьлларг, цунна цхьа а сахьихь долуш далил дац цу стеган. هذا والله أعلم، وصلى الله على سيدنا حبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.